Champa Yare Chauhan, Sukur Singh Rongphar, Hewali Teronpi, Sira Ronghangpi, Kangbura Ronghang, Riso Timung, Homra Tokbipi, Lalmoni Devi, lapen Bisika Enghepi, alanglitum aphan pi. Song India kahai along bo. Lapen ke India kera kahai pen chenglok, PD la, PD pen chenglok pen an, song drok atum, hele ke orang song atum, MoS chetonglo. Memorandum of Settlement chetonglo. Halaso chetongdet pen aphi, ilitum ke non ke 125 Sixth Schedule Amendment lo pulote ilitum ke, je Karbi Anglong Territorial Council pusi ilitum longpo. Lajale ketorji kali don maletum. Ilitum ke Autonomous State ta nanglang. Autonomous State kehang asong japo ilitum chikimo mejone. Jok a political party lo kadunde. Amethang jongjong election kethurji aphan le alangli arjap thik kali, Ojit Timung kehai, lapen ke alangli along kacherapdun, KSA, KASA, Riso Dorbar, alangtum tame arjapdun thik pensi, non ta hemprek hangpo. Don mangle atum, hemprek kehang asong lo. Biponlo, unity, victory and prosperity. La hini pacheton pensi Karbi Anglong Day tame second Karbi Anglong Day abang palon nangke dak lemit patlok kam. Platinum deng 75 kebiji ahut abangke Prime Minister lapen ke President of India aphan ta neli hangji. Ladak Taralangso along dak Karbi Anglong Day katalonji 75 years kepleng, halaso ke talon. Lasi neli pini nangtum channel through pen neli kachiningri abang, ilitum District Council ke ilitum long-et, Autonomous District ta long-et. MoS chetoklo, MoS 1, MoS 2. Lahini chetokdet pen ke ilitum aphan ke power ta nang, isi hini nangba. Ta lale kedorji kali. Lasi ilitum abang ta Bharat kachari aron along ketok dak Article 244A tame ilitum hemprek kehang asong atum along ilitum kaike tame ning aklong pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap ilitum. Lapen anpar tame ilitum ahin pen tame Prime Minister lapen Home Minister lapen ke President of India alangtum aphan tame nelitum pinpur alo pidunji lapen pinpur mong lapen kevangji arni anta ington te pin pen nelitum pidun mong. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji pen nanglitum channel hoi pen je ilitum ning isipet pen jongsi ilitum dolo pulote, ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote ilitum ang isipet haipik. Hailo pulote ilitum kachingthur amot ta sai angdeng ta isi isi pen chunde. Lasi Karbi Anglong arat ang isi ke haivekji, ilitum kemang kiru akam chunvekji. Lasi ilitum angbong Karbi Anglong angbong neli jirpo atang Karbi Anglong asong lemrak Konongpi Dhiren Nongpi ason laso pirthe pen aphan kedam nang ke alangtum asangte pijur pen kedam nang. Alangtum aphan lapusi je Karbi Anglong angbong si kachipithi, kachi-boycott, hem rit kachithi, pinso aphan ta pinki kapi, paya sai angdeng aphan kedeng ilitum theklonglo. Lasi neli jirpo lo, aphrang Karbi Anglong asong klemrapet, alang ke mai puro Amar Sing Tisso, constituency non ke elected alang ke MDC pen EM manlo, lasi pini laso constituency along Karbi Anglong Day Kade Karbi Anglong kekim kerap. Laso ke